Takbiran Idul Adha 1445. Udah sampai nih guys. Abangnya mulai bikin pesanan Nggak kita. kelihatan ya? Iya, tinggi soalnya tinggi banget. Tuh lagi disiapin. Sausnya dipisah ya kan nanti? Bisa dipisah. Oh. Yang spicy dipisah boleh? Yeay. Ami. Bah. Iya, Cici. Aku juga mau di-shoot dong Bia. Bolak-balik terus bang. Padahal kenapa nggak sekalian aja tadi? Ini ketanya deh. Kalau aku rampok ke Enak kan? Cik. Enak kan? Alex. Dia tanya loh. Yummy guys, abis ini aku habisin tapi Bia aku lupa nggak videoin aku.